Marchettara, ovvero sia mignotta, come diciamo qui, però brava, anzi bravissima, buona resuscita un morto, una che nel mestiere suo è qualcuno e ce lo sanno tutti e ce lo sapevi pure te, solo che tu non sai di essere, un impotente, un vizioso, un incesterolo e messa pure un po' froscio, va bene? Ecco, bellezza che pare finta, con ste penne così intorno al culo, con ste piume che mi hanno soffocato tutta, le orecchie che mi hanno bucato il collo, le orecchie e poi sto profumo che puzza dei crisantemi, non ne posso più, sta camera che mi pare una giungla, guarda ti è, ti scontri, mi pare un gatto, ti è, pussa via, è tutta una zonceria, e sai che te dico? Lo sai? Vattela, pigliattela! No a te, vaffanculo!